plus tarder, je voudrais accueillir Camille Cléant qui va vous montrer qu'est-ce qu'elle a dans le ventre. Alors, voilà. On va mettre l'applaudissement, s'il vous plaît. Quand je suis arrivée au Slam Session, le 23 avril 2012, j'étais une petite fille. J'avais les jambes molles, les mains tremblantes et le cœur débattant. Je me suis levée, j'ai lu un texte. C'était ma première fois. Aujourd'hui, 4 ans plus tard, presque jour pour jour, je partage avec vous tout ce que je suis devenue depuis cette soirée humide de printemps du théâtre aux Écuries. 19 avril 2016. C'est avec l'inquiétude d'une âme éteinte souhaitant revoir la lumière, mais qui a peur de se faire brûler, que la voix chevrotante, je vous présente une performance préparée spécialement pour vous, qui assistez à ma renaissance. J'ai quitté le monde des arts et de la parole pour me réfugier dans un quotidien doux et, je l'espérais, sans éraflure. J'ai perdu les doigts croisés et le souffle coupé, la droiture que demandait de créer jour et nuit. Sans la camaraderie de mes semblables, j'ai aussi perdu l'unité qui me consolait lorsque je perdais le contact avec moi-même. Le 5 octobre 2014, aux alentours de 21h, Camille Cléant est disparue. Camille Cléant, je suis disparue. Je suis disparue. Depuis ma commotion cérébrale, les mots s'entassent jusqu'à me faire perdre l'idée complète de qui je suis, de ce que je fais de ma vie, de ce que j'écris dans mes nuits blanches, de ce que je dessine sur mon corps à l'encre de Chine, de ce que je perds lorsque je me tais. De ce que je perds lorsque je me tais. Camille Cléant est « Je suis disparue ». Mon essence, tendre amie, m'a fait faux bond. Pendant des secondes, des minutes, des journées entières, j'ai perdu la notion de moi. Quelque part entre un mal de tête et une dépression, j'ai perdu Camille. Je suis disparue. Camille est disparue. Les années, les mois, les jours précédant cette journée d'octobre, je me suis brûlée à force de vouloir me sauver. Me sauver dans le sens de fuir, de m'échapper, de m'en aller loin, loin, loin de moi. Aussi, me sauver comme on sauve une noyée. Je me suis lancée tellement de bouées que je me suis assommée, que je suis tombée sans connaissance, sans conscience de tomber. Je me suis rendu compte que j'étais par terre parce que je saignais du nez, parce que mon cerveau faisait mal, parce que j'avais envie de mourir. Ensuite, je me suis promenée défaite lors des grands vents d'automne. Je me suis laissée partir, croyant que je ne reviendrais plus. La dépression m'a arraché mon sourire, mon énergie, mon habileté à me laver, à enfiler des vêtements propres. J'ai laissé mon corps inerte joncher le sol de ma cuisine, attendre que la joie revienne. J'ai passé des heures interminables dans le bain à fixer le pli de lumière. J'ai englouti des téléséries jusqu'à en rêver. J'ai traîné mon corps à l'épicerie dans un effort surhumain pour me nourrir. Et j'ai pleuré, pleuré tellement de larmes que mon corps s'est ratatiné comme un vieux raisin sec. J'ai ensuite dû l'hydrater avec des litres et des gallons et des rivières d'eau et tous les breuvages disponibles sur cette planète.
Un jour, un matin, je suis sortie du trou. Ça a pris des secondes, des minutes, des jours. Pour être exact, depuis ma commotion, 562 jours, soit 1 an, 6 mois, 14 jours avant de redevenir fonctionnelle, avant de me trouver ici devant vous. En ce moment, je descends dans un abîme similaire à celui où je suis descendue, quelques temps, jours, mois, secondes auparavant. La seule différence, c'est qu'aujourd'hui, je me tiens la main pour descendre, plutôt que de me laisser tomber crûment sur le sol. Et pour être honnête, je ne suis pas vraiment redevenue fonctionnelle. Je fonctionne, oui. Je me lève chaque matin pour participer à ce programme de réinsertion à l'emploi que j'ai commencé en février. Et chaque matin, je me bats pour continuer à me lever tous les matins, pour croire que bientôt je redeviendrai pleinement fonctionnelle, que ça ne sera pas toujours ainsi, que je ne me battrai pas toujours contre moi-même, contre mes limites, ma fatigue, mon anxiété, mes attentes irréalistes. Pour croire que je ne gaspille pas un temps précieux que je pourrais consacrer à quelque chose de plus productif, de plus artistique, de plus moi. Ça fait plus d'1 an que j'ai arrêté de boire du café. Et j'ai envie d'en boire tous les jours. Ça me donnerait l'impression que je peux en faire plus et le faire mieux. Être meilleure et plus performante et plus présente et plus artistique et plus articulée. Et pour me trouver devant vous ce soir, debout, droite face à qui je suis, j'ai dû me perdre dans le processus. J'ai dû me traiter d'incapable, d'ignorante, d'incompétente une bonne dizaine de fois chaque jour de la création de cet instant, celui que je vous livre maintenant. Je me suis perdue et je me suis retrouvée. Parce que je ne peux pas faire plus que ce que je fais chaque jour. Parce que je ne peux pas être plus que qui je suis à chaque instant. Et parce que je n'y peux rien. Alors, aujourd'hui, ce soir, maintenant, ce que je voudrais, c'est avec vous, effacer ces choses qui m'obstruent la tête, le cœur, le ventre, les entrailles. Laisser Camille émerger dans toute son entité et qu'elle fleurisse au plus profond de son être et qu'elle se suffise et qu'elle vous suffise.
de merde! Ah, c'est une entraille de merde! Un oiseau fatigué interrompt son voyage pour se reposer. Sous ses cernes se cache autre chose que le manque de sommeil. J'ai la tête pleine de maux, la cage thoracique pleine de sensations tellement que ça fait mal. Une fois que ça part, je sais pas comment arrêter le flot de choses qui défilent en moi comme la parade du Père Noël 24 heures sur 24. Je les avais vraiment bien pliés. Il fouille dans mon linge quand il arrive chez moi. Il fouille dans mon linge que je porte, dans mes culottes. Mon cœur n'arrête pas de battre, il court vite dans ma cage. Le marathon pour lui est un jeu d'enfant qui n'a pas besoin de souliers. J'ai 10 ans et j'ai perdu plus que mes dents de lait. Les chansons préfabriquées que j'entends, le soir dans mes chambres vaines de lumière. Dans le noir frétille une lueur qui m'effraie ou me salue. La cage de mes poumons ne s'ouvre qu'à la vue du soleil qui trop souvent se cache. Je crois que la raison s'est échappée de moi, que j'ai perdu pied. Je crois que mon souffle manque, que ma gorge brûle, que mes yeux emplis d'eau s'aveuglissent à chaque jour. Je crois que quelque chose est tombé par terre. Je ne l'ai pas ramassé. Je crois que c'était mon écho, l'écho de moi qui trébuche. Comment savoir? Au fond, je ne connais personne. Je me cache sous mes couvertures pour chasser le poids du matin. Je m'éparpille. Mes entrailles me tiraillent entre l'écriture des mots et les regains des crayons sur des feuilles blanches.
Les doigts tachés de fusain, je m'estompe, je soude du métal, je mange des truffes, j'ai soif de connaissances. Les idées me passent au travers de la tête comme un train qu'on aurait manqué à la gare. Je vis et je m'élève en moi, je me redresse comme une plante qui en a arraché, mais qui reprend du mieux après vitamines et lumière quotidienne, qui retrouve son chemin lorsque la lueur de la chaleur lui rend l'échine droite et tendre. J'ai paniqué, j'ai versé des mots dans des contenants instables, j'ai dessiné sur des chaises chambranlantes des papiers en osier. Ça allait pas bien. Fredonne les comptines dédicacées à ton cerveau, qu'il te berce au lieu de pleurer. Écrire des rangées de mots, se griffer les genoux, tendre un regard sans malice à ses défaillances, régurgiter un torrent de voyelles, décortiquer ce qui est flou, démantibuler les assises de son peuple, se désynchroniser. Ma terre promise est un terrain vague. Je n'ai rien à dire. C'est pour ça que je n'écris pas, que je ne dépose pas ici des mots qui me pèsent sur le ventre. Je n'ai rien à dire. Je porte à bout de bras les pensées qui me torturent l'esprit. Les vendanges se glissent sous mes couvertures. Je n'ai rien à dire. Je suis ici en connaissance de rien. Je véhicule des portes de savoir flasque. Je suis un loup qui n'a pas de lune à qui crier. Je suis un matin qui ne mord en rien. Je suis un pilote d'avion sans piste pour atterrir. Je suis éperdu de mon désarroi. Je me regarde en pleurant, mes yeux n'obéissent plus à rien. Mes entrailles me pèsent lourd, mes yeux me coûtent cher, depuis que je vois la vérité en face. Les autres herbes dans mon estomac me chatouillent les rêves. Un voyage que je ne vois pas, mais que je vis. Mes rêves nacrés, tu t'y glisses, porcelaine. Sous mon aile fissurée, repos. Bâillonnée, ma poitrine contractée par ces choses que je dis pas, mon âme est une jetée de laquelle on disperse le corps des marins disparus. Finalement, c'est moi qui tombe, qui disparaît. Sauf que moi, je n'ai pas navigué sur les océans à enfuir les rives. Sous mes tempes se cache un silence vide d'écho.
J'ai passé des semaines au lit. Si je n'étais pas au lit, je l'étais dans ma tête, dans un endroit clos, près du cerveau que je cajole. Le matin, aux yeux ancrés, de la fatigue d'hier, je navigue la larme à la gorge dans l'espace céleste qui me sert de lit. La tête pleine, vider les songes sur les plages imaginaires à l'orée de mes cernes. Toutes ces choses qui existent en moi se bousculent quand rien ne se passe. La mort s'approche une chaise près de mon lit. Le bruit des pattes m'attise. Mon oreille dressée au son de ce qui s'en vient, peut-être. Le soleil entre mes dents, sourire qui se dessine, matin de printemps. Je suis une panse qui se remplit à défaut de se vider lorsque le trop-plein m'écrase. Je suis une bouée d'anéantissement. La bouche en lanterne, je ne dis rien de peur que la lumière me trahisse. Mes songes me distraient de mon but premier. Je me perds dans les labyrinthes de marbre, je descends dans les tunnels de thym. Je bois des forêts de jade, des cristaux de pantin, des opales d'ocre m'opportunent lorsque je m'élude. Du bruit de son fracas contre mes pensées disjonctées, mon être se tracasse. L'automne me flatte la nuque, me regarde transpirer. L'automne est une petite mort qui me berce les matins d'octobre. Saturée de bonheur ingéré, je ne sais plus me taire. J'ai les mains pleines d'ampoules à force de guider les reins de mon rien. Mon ventre est glacé, à craquer les allumettes. Le froid règne partout sauf dehors. La chaleur me rend visite en bouffée. Le vent me caresse les tempes. Le doux soleil, le doux ouvre mes yeux. Soleil, chaque matin, un espoir que la lueur ne s'estompe. J'essuie des éclats d'orage sur les porches des maisons en ruine. Je suis une lampée amère qui descend à vitrine d'un regard désolé.
Mon corps cru. Mon ventre est une armée avec laquelle les déserteurs font fortune à chaque fois qu'ils vendent un nœud trouvé noué dans mon estomac. Mon dos est une crevasse du haut de laquelle je descends explorer les profondeurs de mon écho. L'anxiété me tire par les cheveux et me traîne sur le plancher sale de ma cuisine. Je n'ai pas peur tant que je ne perçois pas une peur qui pourrait en devenir une. J'ai jeté les débris qui me collaient au cerveau. Les débris de mots. Trop de données à analyser, trop de giga-choses dans ma petite tête effilochée. J'abandonne ce matin l'idée de me recoucher. Je sonne le glas de mon fusible, sauter lui aussi, comme la plupart des éléments de mon corps. À force de changer les ampoules, j'en ai quelques-unes qui sont apparues sur mes doigts. J'ai des mots inachevés, entremêlés sous ma couette. Je dors la fenêtre ouverte, laisse voyager les songes. Mon corps est un tandem qu'on a jeté dans un précipice. Je me traîne d'une pièce à l'autre, sac à vidange dont on aurait surestimé la capacité. Pour vrai, je pense que j'aurais dû m'amener plus de breuvage. Malgré tout, depuis quelques mois, j'ai recommencé à écrire, à dessiner, à prendre des longues marches, à rester éveillée la nuit parce que trop d'idées dans ma tête. Encore une fois, je prends conscience de ce que je perds lorsque je me tais. De ce que je perds lorsque je me tais. Chaque matin, je me réveille avec un peu plus d'énergie que la veille. Et même si la plupart du temps, je retournerai volontiers dans le monde des rêves, je me lève et commence ma journée.
Parce que je sais que c'est dans l'action que réside la renaissance, l'action de faire une chose et puis une autre, tracer un trait et puis un autre, pour me rendre compte que finalement, j'ai peint un grand tableau. À ce moment précis où je suis réapparue, j'ai senti que les morceaux de moi s'étaient recollés. J'ai senti que c'était cette différence qui fait de moi qui je suis. Je ne suis pas une Camille neuve. Je suis une Camille brisée, puis réparée, morceau par morceau. Je suis une Camille sensible et intense, qui s'enthousiasme face à la vie, qui parfois, souvent, se fatigue. Je suis une Camille remplie d'amour pour sa famille, ses amis, sa fraternité, sa sororité. Je sais maintenant que ce chemin où j'ai marché à travers les tempêtes, les éclats, les haltes imposées, les siestes prises sur les divans des amis, m'a permis et me permet encore de grandir, de devenir un meilleur humain et surtout d'avancer dans cette vie qui fait des blagues à tout bout de champ. Je voudrais commencer par remercier les Slam Sessions pour l'invitation et la confiance. Merci énorme à Véro Bachan pour m'avoir amené aux Slam Sessions et pour avoir assisté à mon déploiement. Merci à Marie-Paul Grimaldi pour avoir cru en moi, Catherine Cormier-Larose pour sa douceur et ses éclats, Isabelle Saint-Pierre pour ses blagues de mollusques, crustacés, mammifères, oiseaux, reptiles, curcubitacés, hippopotames, expressions de chiens, de chats, de plantes tropicales, d'arbres très petits, d'insectes carnivores, de molaires, et j'en passe. Merci à maman de m'endurer beau temps, mauvais temps. À Mélissa, mon amoureuse, pour m'aimer et m'accompagner dans le chemin de la vie, surtout quand je divague de jour comme de nuit sur mes projets artistiques. À Martine, pour me suivre dans mes folies et m'aimer gros en minou. À Pierre, pour son aide incroyable pour la création de mon installation. Un merci énorme à Vincent pour la révision et la correction de mon texte. Merci à toutes les personnes qui ont croisé mon chemin à ce jour, parce que sans vous, je n'arrive pas à créer. Et grâce à vous, je deviens meilleure jour après jour. Et un merci tout spécial à vous, public, de m'avoir accueilli ce soir et de m'avoir écouté avec autant de douceur. Merci. Wow! Oui. Encore une autre petite shot là? Merci pour l'écoute. Merci beaucoup.